Arwain fyny at diweddglo'r dosbarth yma i'r Ebolion Blwydd yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Peter Jones, brydfa Menai, sydd wedi bod yn cadw cwmni i fi trwy'r dosbarthiadau yn yr adran yma. Ac mae Julie Devon i'r beirniad Peter wedi cael gweld pob un ohonyn nhw yn unigol. Ac fel mae wedi gwneud trwy gweddill yr adran, fydd hi'n tynnu nhw fewn rwan. Ie, mae wedi tynnu nhw fewn. Mae wedi cychwyn, beth bynnag. A Rod Lewis yw'n Chris wedi cael y nod gyntaf. Rod Lewis Cwmeidw. Dyma ni Rod o Landysil, Rod Lewis, Cwmeidw Bonwr. Yw'r un sydd yn y safle cyntaf, yn ail. Wel. Eleni Jenkins, Cantre I Do. Wel, y gwai wedi cael ei magu yn yr un lle. Dwi'n siŵr bod fi'n iawn i ddeud oedd Cantre I Do am anrheg priodas i Leri. Yn ymwneud. Yn y drydydd safle wedyn mae Emma Whitemore, Spring Forge the Gambler. Ac yn pedwerydd yn fannu 945 o Waxwing Passport, gyda'i arddangos gan Sam Mosley. Wel, y chwarae teg, mae wedi dilyn patrwm Hynny. yn y dosbarthiadau yma. Ond Cwmeidw Bonwr yw'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd. Ond gan i weld y stiwardiad a'r beirniad yn pigo nhw allan, yn tynnu nhw fewn. Ond ydych chi'n meddwl o'r dewis hyd yn hyn, Peter? O, ddim bod ni'n starod fyna. Mae'n rhaid gwedd i gwir. Mae'n edrych yn dda ag e. Cwmeidw Bonwr wrth y march Blanche Montana ac allan o'r gaseg Rose Marsh Holybow. Cantre I Do yn ail efo Leri Jenkins. And to award rosettes out would be Gavin Thomas, the agricultural manager from North and Mid Wales Business Banking up there in New Lord, Flintshire. So we'll be proud shortly now to present the rosettes. A dyma'r olygfa fel dyn ni'n gweld i'r blwch sylwebu. So felly, i noddwyr heddi yw Banc HSBC ac yn cynrychioli'r banc. Wel, un dosbarth sydd ar ôl yn yr adran yma, yr Ebolion Blwydd, ac dyn ni'n edrych mlaen i weld y cystadlu yn y dosbarthiadau. Ac y pencampwriaeth hefyd i'w ddilyn. Mae cyfarwyddiadau yn dod i'r stiward i symud rhai o'r ceffylau. Ac rhyw newid wedi bod yn is i lawr y llinell, a dyna mae wedi bod yn neud, Peter, mewn ffordd, dydy? Ie, mae wedi... Fi'n credu bod hyn yn rhyw ffordd o feddwl feriadu fod yn ôl. Dwi'n licio tynnu nhw mewn yn y lle cynta, yn yr order, a cael first impression i gymeru hwnna. Wel, Cwmeidw Bonwr enillydd y dosbarth, gyda Rod Lewis, ac llongyfarchiadau mawr i Rod. Cwmeidw Bonwr, Rod is now from Llandysil yn Ceredigion. And second, another entry for Ceredigion, 951, Mr. Leri Jenkins with Country I2. And third is 961, Springford the Gambler, the property of Mrs. Emma Whitmore from Somerset. And fourth was 945, Mrs. Helen Dowan. And she's from Australia, New South Wales, with Waxwing Passport. Llongyfarchiadau Rod
Canlyniad arbennig. Ydyn ni'n meddwl byd o'r Colt bach yma, mae'n symud yn dda, a na beth fi'n gobeithio. Hyd yn oed yn arbennig o'r Peter Jones oedd efo fi yn y blwch sylwebu yn hoffi'r ebol yma. O dde? O, wel, mae bon nhw'n dda, de. Wrth gwrs, mae'r cysylltiad efo'r ebol hanael hefyd. Ydy, achos mae rhoddus i'r gasig i eleri fel angred priodas, a swcli nawdd yn y thing. So maen nhw'n hanner brawd. So mae'n stori rhyfedd yn dweud. Gyda chi ffrindiau fan hyn a garech chi am y ffiniau. Diolch yn fawr. Nawr fe chi, mis enw Whitmore, Gwlad yn Ha, yn y Springfords y Gambler. Yn bedwerydd, 9.5, Australia, Mrs Helen Dowan. Yn chweched, 9.8, Mrs Smith Franklin, efo Sarah Wenwa. So we can see the sponsor there now, Mr Gavin Thomas, the Agricultural Manager for HSBC. So ddyn ni diolch i'r noddwyr heddi, Mr Gavin Thomas dod fyny yn cynrychiol'r banc yma. Felly llongyfarchiadau. Mae llongyfarchiadau mawr i Mr Rod Lewis o Cwmeidwy Landysil. Dyma ni Cwmeidw Bonwr yn ennill y dosbarth i'r Ebolion Blwydd yn yr adran A. Llongyfarchiadau mawr. Cwmeidw Bonwr. Yn ail, 9.5, Eleni Jenkins. Catra i dŵ. Yn trydydd, 9.1, Mrs Emma Whitmore, Springfords y Gambler. Yn bedwerydd, 9.5, Australia, Mrs Helen Dowan, Waxwing Passport. Yn pumed, 9.4, Miss Georgina Clouchran, with a Gillig Persus. A chweched, Mrs Smith Franklin, 9.8, with Sarah Wenwa. So Crushes is the winner there now, the yearling Colt class, which is 1.6.